Республикӑра пурӑнакансен вӑтам ӗмӗрӗ 73 ҫултан иртнӗ. 60 тултариччен вилекенсен шучӗ чакнӑ. Ку ҫитӗнӳре профилактика ӗҫне вӑйлатни пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри 600 000 ҫын сывлӑхне тӗплӗн тӗрӗсленӗ. Малтанхи ҫулсенчен пӗр хут ҫурӑ ытларах ку. Ҫак кӑтартусене паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Хысна укҫи-тенкин чи пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлавне аталантарма каять. Унӑн калӑпӑшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. 2019-мӗш ҫулта 21 миллиард ҫурӑ тенкӗ ытла янӑ сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне. Ӳсӗм 11%. Паллах, сывлӑха ниепле укҫапа та виҫеймӗн. Анчах нухратсӑр та темӗнех тӑваймӑн. Ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклемелле, киввисене юсамалла, хальхи хатӗрпе тивӗҫтермелле. Сывлӑх сыхлавӗнчи тепӗр пысӑк утӑм – ҫӳллӗ шайри медицина пулӑшӑвӗпе хамӑр патрах тивӗҫтерме майсем туни. Пӗлтӗр ку кӑтарту 80% ҫитнӗ. Тата тепӗр ҫитӗнӳ – васкавлӑ пулӑшу паракан тытӑма тӗпрен ҫӗнетни. Автотранспорт паркӗнче халӗ кивӗ машинӑсем пачах та ҫук. Пулӑшу чӗнекен патне тухтӑрсем вӑтамран 11 минутрах ҫитеҫҫӗ. Ку та ҫӗршыври чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Техника таврашне ҫӗнетнӗ май медицина ӗҫченӗсем пирки те манса кайман. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов «Земский тухтӑрпа» «Земский фельдшер» программӑсем ялти сиплев ҫурчӗсене ҫамрӑк специалистсемпе тивӗҫтерме пулӑшнине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пурӗ 500 ытла ҫӗнӗ ҫын ӗҫе пикеннӗ вӗсенче. Сӑмах май, 2020-мӗш ҫулта яла ӗҫлеме кайма кӑмӑл тӑвакансене паракан пулӑшу укҫин виҫи тата 50% ӳсет. Тухтӑрсен 1 миллион ҫурӑ пулать, фельдшерсен 750 пин тенкӗ. Правительство ларӑвӗнче кӗҫӗн ҫулхи ачасем пирки те сӑмах пулчӗ. Паянхи кун тӗлне 3 ҫултан аслӑраххисене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Патшалӑх ҫулталӑк ҫурӑри шӑпӑрлансене те ҫакнашкал май туса пама тӑрӑшать. Вара ӗҫе тухма васкакан амӑшӗсене те ҫӑмӑлрах пулнӑ пулӗччӗ. Ку тӗллеве пурнӑҫлама усламҫӑсемпе уйрӑм ҫынсем те пулӑшма пултарӗҫ. Шкул ҫулне ҫитменнисене йышӑнма хатӗр ҫуртсене патшалӑх укҫа-тенкӗ парӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республика хыснинче ҫакӑн валли 7 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак программӑна хутшӑнас тесен уйрӑм ҫынсем тытса тӑракан ача сачӗсен конкурса хутшӑнма тивӗ. Унта вара санитари нормисене те, шӑпӑрлансене вӗрентекен меслетсене те шута илӗҫ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули пулма пултарӗ-ши? Раҫҫей Президенчӗ нумай пулмасть ҫӗршыври 20 хула ҫак чыса тивӗҫнине ҫирӗплетсе хушу кӑларнӑччӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Атӑл тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылри паттӑрлӑхшӑн параҫҫӗ. Паллах, Шупашкар та ку тӗлӗшпе хисепе тивӗҫлӗ. Шӗкӗр хуламӑр ҫӗнтерӗве туптама чылай вӑй хунӑ. Пирӗн заводсем вӑрҫӑ кӑралӗ кӑларнӑ, фронта тумтирпе, апат-ҫимӗҫпе тата ыттипе те тивӗҫтернӗ. Правительство пайташӗсем паян ҫӗршыв президентне Шупашкара та хисеплӗ ят пама ыйтса ҫыру ҫырма йышӑну турӗҫ. Мускав килӗшсен пирӗн тӗп хуламӑр ӗҫ мухтавӗн хули ята иккӗмӗш тапхӑрта илме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.